Antes de seguir deslizando, quédate un momento. Vamos a ofrecer juntos el rosario del día a la Virgen María. Hermano, hermana, detén por un instante tus prisas. Respira hondo y pon tu corazón en presencia de Dios. Hoy queremos unirnos a todo el pueblo de Dios que reza el Santo Rosario en cualquier lugar del mundo, pidiendo por la paz, por las familias, por los enfermos, por los que sufren y por tu propia vida. Di conmigo, con fe: Virgen María, Madre de Dios y Madre nuestra, hoy quiero ofrecerte el rosario del día. Tal vez no tengo tiempo, fuerzas o concentración para rezarlo completo, pero te entrego cada cuenta, cada Ave María que tantos hermanos rezan hoy en tu honor. Te consagro, Madre, mi mente, mi corazón y todo lo que voy a vivir. Te confío mi familia, mis preocupaciones, mis miedos ocultos. Tómalo todo, Reina del Cielo, y preséntalo a tu Hijo Jesús. Por cada misterio que hoy se rece en el mundo, te pido paz para los que están en guerra, consuelo para los que están enfermos, esperanza para los que se sienten solos, perdón para los que están lejos de Dios y bendición para quienes escuchan esta oración. Virgen María, enséñame a confiar, a no desesperarme, a creer que, aunque no vea resultados inmediatos, tú estás intercediendo por mí. Hoy me uno al rosario del día con todo mi amor y con toda mi fe, y te digo de corazón: Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Virgen María, no me sueltes de tu mano, llévame siempre a Jesús y acompáñame en este día y en todos los días de mi vida. Amén.